tirke el kelekel a Isebong a kuk er tir el mo follow sel tirke el family er a Ngedikes. When I was on move, e doreng a sulel ngka el buil er a Olbiais. Olengit er a besa, dosa a klou el parrot. A master a ceremony er tia el ungil klebesei. E ngka a fantastic, e wonderful. Ulekum a klou a ngii el wonderful boy. Ngka a fantastic, e wonderful. Ulekum a klou a ngii el wonderful boy. Dolengit er a bek el chad, dosa a klou el parrot. A master a ceremony er tia el ungil klebesei. Le ngka a fantastic, Mister Bombastic. E a ulekum a klou a ngii el wonderful boy. A uchei er a bo domuchel sel program er kid, e doreng a sulel ngka el buik er a Olbiais. Dolengit er a Pamela, mesa a klou el parrot. A master a ceremony er tia el ungil klebesei. Ngka a fantastic, Mister Bombastic. Ulekum a klou a ngii el wonderful boy. Le ngka a fantastic, Mister Bombastic. Ulekum a klou a ngii el wonderful. Ng udoud er a 1 million. Ng mla 1 ta. Ng mla 1 ta. E a 1 er ngii. E se me a sangel. Wonderful boy. Sulang. Okay, from the middle of the stage, for the Sausage family. Nebroi, nebroi, klisicham, kletetum, klisicham, kletetum. Imam a longelel, me a medam a longesngakl a smile. Di, one stop. One, two, na bango. N. S. Kurarimas. Nebroi, nebroi, klisicham, kletetum, klisicham. Imam a longelel, me a medam a longesngakl a smile. Suebek el mo er a Shine, tang, orung, atun, siri. Tun, osiri. Tun, osiri. Atun, osiri. Tun, osiri. Nebroi, nebroi. Siwe remix. Di, one stop. Un, un, atun, osiri. Chelecha de mo mesa sel presentation er tirke el last family, last afternoon. Se family er a Isebong. Ia, family er a Isebong, sel performance er tir a ua ia el closing er tia el kuk di family performance. Di entertain a continue. Before a kuk er a ngike el representative er a Isebong family, mei. Me kong ia, after sei, Jennifer a mo announce aike el seng, mo er tia el family el milloik. Me kong e ak mo ask er a each el tento, te tebedii a one el ngelekel sechal el me ko sukang. Di release el keik el mei er a belngel tiang, le after mo er ngii a cake cutting. Tirke el meklou el mechas er a each el family a me tuobed e te mo cut er a keik. Following er a cut er a keik, e ngak el MC a bai omes er a weather. And it seems like we're accurate. So sel sub operate el obengkel, me sel after er a cutting er a keik, and we're gonna take those nice photo pictures. The photo pictures are families a mo er tia el stage. So, without further ado, e ak mo ask er ngike el omtechei er a Isebong, Merki. Alii, me a ungil el ta sils el mer kid el rokui, e ngak a ngklek a Sia, ngak a mo mengesols el omtechei er a rengelekir a Isebong. Tia el cheselsek el bo kungesols er ngii a odanges el mo er a Ngirturong. Me ak mo. Mekau el ta er a Rubak, ungil a kelulum, me ke mo muchii a oiad, longesii er a di kuludoud iang. Lak lmuut el mo oselsii chimo. E sechelem a Bedemseked er di keuit er a ungil tekoi, le di did a di takung me a bedud a di chimong er a ungil kelulau me a dorael e de mechal biang. Kmal mesulang. Sei, kmal mesulang, ngike el omtechei er a Kedikes, me a komeng. Isebong family, e mekngasech er a Jennifer Sugiyama me ng mle bo lemeskid a ikel e kuk mle sengk el mlo er a sel family er a Kedikes. Me merek e merekong e ngikel sengk er a mo er a Isebong. E after the sei, e ak mo ngar er ngii a one last speech er a bo doliu er a keikei. El uaisei, e di bo kongtii er a ta el rak, a ngar er ngii a kmal di last el tekingel el mer ngii. E ua el ngar er ngii el mer kei me ng ngedecheduch, e ak mo ask el uasei sel tekoi el otobedii a ngelkiu el mer kei, ua el sechal me bo lsebechir sel tebel er a keik el mer tia el bengel tiang. Diak, ke mla ngar er a kulomes er a, ng diak el ngar er a kulomes. Sel kid tia de mei a tutau, me el chad, e tia a beluu el ngar tiang, se sel ngar sei, se sel ngar sei, me se sel ngar sei. A moktek er kid a uchul me kede me kldibel, a mo kaodengei. Ke mekerang a dengchokl tirka el kard me mdengelii ngike el beluu. Me ng kired el mekiis e mingle, se mo kau ketechakl. Se a tutau el mei el chad, tela el yellow a bla mo dengchokl. Tela el tia kid a bla mo dengchokl. Kom di mengkak er ngii, kom di tirke el bebil er ngak. Sei a moktek. A uchul me kede mlei, a mo kaodengei, me bek el taem el di ngar, e kede mo kaodengei. Tia kid a mo kaodengei. E kid a kuk, a kmal mesaul. Okei, kmal mesaul a Rengiil. Ousbech er tirke el ngelekel el sechal el chad el tobed el me nguu tia el tebel el mer tia el belngel tia. E ikel dolekoi er a tutau, e sel tutau a mla er ngii sel chull, sel chull a represent er a blessings. Of course, e de lmuut el oureng a sungelel a Rubak el Dios. Di medengei el kmo sel lorael el mer toward the end el mo er tia kid el program er kid. E tia kid sel ta er a kot el important, le ikang a mo memories er kid, me ng mla tebedii tia el mera el ungil sils. Mo ungil a ikel rokui el siasing el mengai sel bo dolekoi er a keik. Me kemam el kora medengelii el kora diak el beches a bedengam el bai kirir el family el ngar sei. Sel liba er a siasing e kora telkib el mo ungil sechal. Sola. E, boys, kulengit er kemiu me ousbech er a kmal betok el kem a klou el tebel. A tekoi el mo er a Governor Yosi, tirke el obengkel mei. E ngak a kmal meruul. Ngak a kmal meruul, e di mo medengei. Ulekum e kom mle mei, e kid a bo er a bai a meketii, kmal metang a renguk. Mera el ungil a tekingem a mo er ikauasang. Le mo alek el di mle roi, le mo kebedengei. Ulekum e mengerebesii, e kid a mo er a bai, er a meketii, kmal metang a renguk. Mera el ungil a tekingem a Yositang. Le mo alek el di mle roi, somiu, e ngak a kmal meruul. Ngak a kmal meruul me ko meruul. Ulekum e kom le mle, e kid a mo er a bai er a meketii me kmal ta er a kuk. Merang ngii a tekingir a iositang. Le ko ele, di mle roi, e mo kebekii. Ulekum e kom le milil, e kid a mo er a bai er a meketii me kmal ta er a kuk. Ulekum e kom le milil, e kid a mo er a bai er a meketii me kmal ta er a kuk. Ua el lmuut el mo rongesii a ua el sound. E alii, ng diak mo free el sel after a ngar tia el cake, e le mo start a ikel family pictures. Sel bo start er sel family pictures, e le mo start er a right side. E start er a family er a Rosang, e mera el uasei el mo end er sel last el family el red. Me alii, ng diak bo mocheroid e make sure a mo er a chelsel a ikel family pictures. Sekum ng diak a uniform er kau, e still please have a picture. E dousbech a nice family photo. Dirrek el reminder el uasei sel family tree el dirk ngar sei. Please e bom visit er ngii e mla ngklmiu, especially kemiu el kmal mekekerei. Se kumdasu a mle instruction el uasei sel obong. Di sel ngklel a tirke el ulebechel, tirke el ngklel a parents er kemiu. E kemiu a dirrek el kmal mekekerei, me ng dirrek el omes el kuk a grandma er kemiu, me a lechub e ng great grandma, great great grandma er kemiu. E mluches a ikel clear a under, e. Baby says I am, I am all your man. Baby says I am, I am boy, your man. Silko silme am, helmo ngeme. Ngekid el mo er eou, yo, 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 me ng borba. Thank you. sabek er a kekerei. E a mkangar el tang el milebesuk. E ngak a di omi baiseku. E a I love you, e ngak a diak modengei. Sel mo kldmokl, bengkeb er a everyday. Sel bek el mo locha, te skuleba. Er a mla mo after school, mla mo smak a mbalar er a school, me chelechang e de mo temel el mo melukl er tia el cake. Me ak mo ask er kemiu a remeklou el mechas er aika el tento, me ng sebechek el me escort er kemiu. E de mo er sei me de tiulik tia el cake e ng a dari me msterir a techellir tirka el delal me te mekeuokterir el mera el mo di ta er sei, e mo sebechel el cut er a cake. After er a cut er a cake, e merekong e de mo ikel family pictures, e ngii a sils el mla mo ungil. After er a family pictures, e mo continue ikel program er ngii el entertainment, me mo ikel contest er a omeloik. Alii, ng diak obo. Alii, lorael tirka el mechas el melukl er sel cake. Alii, melukl a kmo mechur el mo one, two, three, a melukl, e. Di a ready? Okay, me a osengiu me a siasing er kemiu el mer tia el tebel, e de mo melukl er a cake. Ong. One, two, three. Mla slice el mer eou. Mabruk. Leliut a chimong. Ungil merael, e. One, two. Mo er kede tia el oles el mo ungil. Three, molung. Sei kid a ongerung, me mlung telomrot. Ua olengit er kemiu el mengit er ker el tebel, lmuut el mer kem, ngii er ker, kem mla toker a icing er ngii, me sel cheesecake el ngar er a chelsel. Toker sel ice cream el ngar er a chelsel, me toker sel cake. El a remar aike el family pictures. Suum me kemiu a beluu, e mer ker, me a temel er kemiu me a msa neighbors er kemiu, me a lechub e friends. E mo ngetmokl er kemiu me mesa er a stage, e domobech er kemiu, e. Okay, one, two, three, 30 seconds, huh? Okay, ready? One, two, three. Okay, lmuut a ua, e, mo er a Simomiu, rokui el kmal Simomiu. Okay, one, two, three. Okay, last one, roll up, funny pictures. Funny pictures, everything, eh? Okay, one, two, three. Okay, alert, last one. Okay, follow the song. Ia me sel domes er a Ngkeklau, ia Robert a mla kosekesii. Okay, kmal mesulang a dancers. E kemiu tia el mla choose er kemiu el mo er sel next el telengtengil tia el program er kid el ngii a ikel cha-cha competition, sirubak competition me a freestyle. Me a chelechang e ng mo sebechiu el kora uaisei e osisiu er a partners er kemiu. Alii, ng diak molai er a di osisiu el partner er a di osisiu el family. Kiriu el melai er a kakerous el tento. E me koi e tiang a reminder el uase tirke el omtechei a ikel telungalek, ikel families. Di se mo er a lemei me le update er tia el family tree. E tirke el kuk chad er a database er kid a kmal ousbech er ngii el mo update. Kmal betok a ngakl el dibus, e kmal betok a faces el destri er tiang. E de mo start er sel kuk next el program er kid er a entertainment. Sel dedu el uase cha-cha competition. Cha-cha competition, ousbech a groups el ngar tiang, kau me a partner er kau. E mo er a lemei e register a Elvira, e de start er a tia el competition e kmal ungil a prizes. E sa chairman a dilu er a earlier, ngar er ngii a prizes, e ng di surprise el prizes. Kom dasu e ng kmal soam el participate. So come and register, please, e de start. Alii, ng mix colors, ng diak losisiu el bai el mo partners. E melai er a one, two, three, audience a judge. Oi. Kmal ungil a prize er ngii el surprise. Alii, tirka kid a Isebong me a Abi. Really? Merek, e tia osiik er a one, two, three, me lmuut el bebil er a rechad. A Hibari, diak a chedal, tirka kid a teru el beot, tirka mera el mo er a. Me ta er a sechal, a Beou me a Soal a kauchad, e a Isebong me a Rosang me a, oi, one, two, three, e. Larson, tia, tia, e. Bo. Ngka kid a Lawrence me a Chedal. Meluat, Meluat me a Mina. Bo. Oh? Meluat merek. Kang me kede mera el medikes. Wina, Wina. Alii, ready? Mo ungil a ketelngiu, le audience a cheers, e smile, e kom er a TV. Hakienga, hakienga, aike mama, aike mama, aike mama, hakienga kemeringel. Hakienga kemeringel, kienga kemeringel, kienga kemeringel, mo kal kuk mal merengum, locha kmal smeich a rengum, se kmal me a rengum. Keringel, kelak kokau, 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 e se kdi mong e. Hakienga kemeringel, kienga kemeringel, kienga kemeringel, kal kuk mal merengum, locha kmal smeich a rengum, se kmal me a rengum. Keringel, kelak kokau, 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 e se kdi mong. Cheers. Okay, e lak demu, audience, ready? Come on, di ua lsekum ng kmal mle kora smeich sel group. Me kede bo er a number one, Rosang and Beou, Meliton me a Himari. Number two, Lawrence and Sulial. Number three, Isebong me a Beou. Four, Kesoal me a Beou. Five, Sulial me a Isebong. Six, Isebong and Ngedikes. Ia, me kmal di mlo ungil rokui. Di hal e a sias a dirk mo mesabat er ngii, me kom dengchokl e mo ngetmokl er kemiu e si rubak. E tiang a cha-cha, e a next a si rubak, e a last a freestyle. No, a freestyle a di ua el chad me tia kid e meloik el mo er a ikel rokui el sebechel. Ng di chelechang si rubak me si kachedemiu. Alii, tiang a di competition, me a ulak beluu el si rubak, me a di tia el kalo. Do something like si rubak. That's why kemiu a kmal talented to kind of swing like si rubak style. Come on, don't be shy. Yeah. There you go. Come on, Ren. Hey! Come Sel ngodech, sel ngodech, el mla er a babier e a bangel, ak di dabo, ak di dabo, me a dabo. Ki mla melai el mo er a Amerika. Soiseb a di silek me a di dau ki mla. E di ua bai er a melitul e di ngeal belebeteng. Hey! I love my rancho grande, allá donde vivía. La gran selecta, alegre que me decía, alegre que me decía. Yo ya sé tus canciones. No voy a ser tu ranchero. Okay, it's kind of hard to pick, le te merael, di soam el merael. Tia el merael. Okay. Ousbech er a one, two, three, me a mei er a stage. E ng telkib el kora meringel a do. Ia, di mo kebedengei a sound, e kemiu el relax. So at least e sebechel el mesterir me a mo ungil, e. Okay, di kede mo sound. Kora side el rokui. Audience, judges. Oi. Okay, me a mo first el group el tebedii, me a luat. Partner er kau. Oi. Oh, partner, e? Three partners. Oi, el kemiu a kmal mo ungil el olab er kemiu. Kmal mekerur, te tiang, mo diak di ungil. Okay, sound el di merek, e? Okay, e, mo belkul. Mo belkul, mo belkul. Oi. Ia, sino ba kau tera? Oi, a mano sa saya puya. Oi, a mano sa saya puya. Oi, a sa sa Maria puya, ia sa sa, ia sa, ia ngi. Alek tia three in one. Three in one, three in one. Kau el bebek bederanga. E di telkib el kilungii a sengem. Bo lsesei el bebek bederanga. Kau me ngak a fantastic. All right, group one. Okay, group two, a me tobed er a kail section, group two. Beluu me a Ngeremlengui, oi a baberengak a keberasis, bo kdulmii a cheremrum, mo siik a cheldecheduch. Ia, nice. Una sesaya itcha, ta, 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 itcha, itcha. Okay, group three, I'm not ready. Mira, center stage, mira, center stage. Number one. Di telkib el kilungii a sengem, e mo lak sesei el mei el me merek a danga. Mo sesei el mei el me, kau me ngak a number one. All right, group three. Group four, Michelle Moore. Ala group four a mla bo ikat. Oh my goodness. Tirka a mla bo ikat. Tirka a group four. Ko a mla er ngii a klou el group el mla er ngii. Group four. Kemiu, kemiu. Alii a mla nominate group four. Tia kid. Oh. E dolengit er tirke el rokui el ngalek el ngar tia el beach er chelechang, me lengasech er tilechang le ng kalius a mla me merael er tilechang. Oi, ngike kid a mla me medum er tilechang e merael, dolengit er a remekekerei el ngalek. Mo lengasech a rengelekiu el rokui el bita el bo le mengua a chad. Kom rirengesii sei, e tia a announcement. Ngar er ngii a ius el bla lspat er ngii el merael er tilechang, mo lengasech er tirke el rokui el ngar er a beach. E make sure e ng diak a ngalek el klou el leko metek er chelecha el taem. Go ready, oh, go, bang, all right, group 4. Champion, champion. Oh, lekker. So, sei kid a last group. Group 5. All right, let's hear it from group number 5. Hey, alii, sei a last group, group number 5. Let's see what they have to show us. Goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Me got to go down the road, down the line. How am I gonna see you soon, me oh my oh? Son of a gun, happy fun all the way, oh. Jambalaya, happy fun, feeling humble. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Sarah me, oh. Good time, could be fine and cool and combo. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Sarah me, oh. Okay, ask a group, bemngas. All the rest of the group, kom mla mo er a, alii, a audience a dirrek el choose er kemiu. So we're gonna pick the winners. Ng soam el ungil el omes a ikang, bemngas el rokui kemiu me a group er kemiu, e let's let the judges. Okay, so, audience, I need your vote, be honest. Group number 1. Group number 2. And group number 3. And group number 4. Yeah, group 5, me a 6. Okay, hale, a kumdasu e ng ngar er ngii, let's do again. Group number 5, 4. Judges, final judges. Group number 3. Step out. Yeah. Okay. Group number 2. Okay, step out. Okay, group number 1. Group number 6. Elect er a mera el winners, me ak di mo mesterir tirke el final judges er a sei, me te mo tally, e te mo mesa result. Sel belkul a freestyle competition, individual person. Ng di chimo el chad. Sel sebechem el rullii, omomark el mo er eou, omo hip hop, omo rap, ng kirem el follow music, omo dars a chimam, me aike el rokui el soam el style, ng di kuk el attraction er a audience. Me a kulengit er aike el rokui el tekoi me te mle ngike el kot el talent el dancers er kemiu, me a lechub e ngike el somiu el represent er kemiu el me. E tia kid sel di mo eight el uniforms. So one represent er a red, orange, yellow, green, gray, Texas orange, me a burgundy, me a blue. So I need your best to come up here, or whoever you choose to represent you. as a group. Ngak er a freestyle, number one. Check it. Okay, number one. So, imu a judges, since e ng di mle two a mla er a freestyle. Alii, tia el mic a dirrek el mla mo mesai. A ber tia el belngel e ng di mlo teru. Alii, again, e ke mla er ngii a prizes er ngii me a, I'm sorry. So, ng dimlak kobem oloi. So, contestant number one. Contestant number two. Okay, final judges, mla ready? E ak olengit a Elvira el mer kei me ng mo announce a ikel prizes er tirke el winners. Ak kot el kede mo er a sel chiachia. Me ngike el mlo kot er sel chiachia, sel team er a Sulial me a Beouch. El mer tia el stage e ng ua prize er tir. Ia. Tia kid sel chiachia. So, ke representative er a kemiu el mle group. Either one er kemiu Sulial or Beouch, so kom mle mesa ko Sulial el mle partner er a Beouch er a chiachia. One er kemiu el nguu sel prize er kemiu. Ongerung, tirke el mlo number two er sel chiachia competition, Beouch me a Isebong. So, kom mle mesa ko mle Beouch, e partner er a Isebong er a chiachia, e kemiu a number two winners. Number three winners, sel Beouch me a Kesoaol. So, te mesa ko mle Kesoaol, e partner er a Beouch, kemiu a mlo number three er a chiachia competition. E merekong e tirke el uluuchsii a rubak. Sel olbedab er a tirke el final judges a di mlo even el rokui me kemiu el rokui el di ngilai a prize, mo er a lemei a Kirbai, e Elvira e nguu a prizes. E merekong e tirke el ikal a sirubak, se di mle one, two, mo er a lemei me nguu a prize er kemiu. Kom sulang. Alii, diak kom, le after the captain mo ask er a di ker er ngii, a le mla change a program, a committee a uasei tirke el rokui el winners, le bo er kei el lmuut el last el meloi el meskid a entertainment. Tirke el rokui el categories me a chiachia, tirke el winners a chiachia, bo el tobed e lmuut el ua ikel last el Kora, Osengek a karakusi el ungil. Umes a ius el ngar er a bita, ka senter a remechuodel. Kom kmal mesaul a rebek el chad e sola kid a mermera a kmeed er a ulebongel e mengerang er tia el, te domes a temed e ng 5 el klok. Er a sel 5 el klok me a tedobech e ng terkib el ngelakl. Me ak soak el mo ongtir a Governor Oreor, me ng mer tia e mo isbri tiang el oureng a suled, me aike el kuk el tia el sils er chelechang le ngii a ngelekel a kot el kekerei er kid el rokui. Kmal mesaul e Governor Adachi. Alek, te mei a telike. Tia ngii a mo ng ongedei el reunion er kid. Ia, a Jennifer a mlo meketeklii er sel lulunguiu er ngii el a reunion a diak de kirel a ngar er ngii a chimo el lak el rekar. E kede mo cheroid el lmuut el mer sel lak el rekar. Se kid a kumerang el uaseng el chelecha el sils e kede lmuut el mer sel lak el rekar. E te mei a renguk el ngar tia el kmal betok el meklou el chad e ak mo omtechei er kid el rokui. E mereng a sulir a tirke el rokui el chad er a committee el uchul me te ngar tia e oldeu a rengud, e dmak, te mlo dmak e kudmeklii tia el tekinged er chelecha el sils. Kede ka betok el berberriid er a ikrel Belau me a chelsel Belau. Ng di ka kid a ikel techall el deluut el mekebetech er sel uchul a kerrekar. E melebedebek e dirrek el uaseng ulekum kede melemolem el mo oueas er sel kerrekar, me ng melemolem el bekerredechel. E kede lmuut el kilungii tia el family tree el ngar tiang. Le ng dirrek el kumerang el uase tia el ngar tia a ngar er ngii a betok el diak el haitel er a chelsel. Di klou a ultutelel a uasei, se kid el chimo el uchul a kerrekar e ngii a mla tobed a rechelel. E klou a ultutelel a kired el melemolem el mo kaingeseu e loba bltikerreng e melemolem el mo oueas er sel uchul a kerrekar. Ng ulekum ng kora di beot el di spend, e tia el chelsel di spend. Ak ngar er a Ngaraard e te uaseng kom spend er a blil a dram er a dirrek el ng kora di ngii el tang me de daes. Ng di, de kora kaungelakl el ng di chelecha el sils e ng tokubets el sils el mer kid el rokui. E kired el dorael e kede merael el mo er a ikel de ngar er ngii. E ngar er a rengud el uasei, kede mlo tngelii sel dellomel el uchul me kede ngar tia er chelecha el sils. Me ak lmuut el omtechei er kid el rokui e mereng a suled el rokui. E a kulengit el uasei sel ngii a mo ongeuang, de lmuut el mo betok er chelecha el sils. Kom kmal mesulang. A uaisei, de lmuut el ua microphone el mo er a Governor Yositaka Adachi. El ak mo, de mo officially close er a program er kid. Tia el tia el sel program. After er tiang e ng dirrek el diak kobol e kid a dirk milil, a band a di mo melemolem. E merekong e sel after a bo ask er a Deacon Rengiil, medal a rak. Rengiil, Rengiil, ngodmokl er kau e ke next. A reminder el mo er tirke el rokui el rirellii a kall, di se bo mcheck aike el Tupperware er kemiu sel after el morael. Me kemiu el rokui el ngar tia el dirkak mesa sel family tree, di se morael el mong e mla clear er ngii me update. Se me ng diak e di check in er tirke el representative er a aike el families er kemiu me dengakak el rokui el msubed el update er a database for the next few years. Alta me ak bo kelir a Deacon er ngii el medal a rak el ber tir el assembly program er ngii. Alii, ng diak a bo el sel bo mrei a band a di melemolem, sei kid e kid a mo sebechel el kmal kora reunite, e meet, e kautsacha, e kaudance el ongta sils. E tia el Ngeremlengui sel bo er a kot el ungil a sunset er ngii el beluu. Ng diak a bo el sel lengeltel e ng kmal mo ua bedengel sei kid el color er tirke el golden yellow. Ka bo dolekoi er kid e dorekuil er tia el buai a rechedal me a lechub e ng techel tia el oldibel er kid er chelechang. A Belau Dios a aike el dektak a uldesuam, e mla chemat er kau er a bltikerreng er kau el kiram. Aki chemat er kau er a ulekerreuim, aike el rokui el moktek er kemam el kemam a milngetmokl a mlo merek el okiu a sel uldesuem el ngar sel ungil a uldesuem. Aki mla merkui er tia el oldibel er kemam el moktek er kemam e Rubak a mengiud er kemam e mo obak el ta el reng, e mo kaodengei, e mo sebecham el mo osisechakl er a tekingem el uasei ng kiram el kaubltikerreng. Aki olterekokl er a rokui el klengar er kemam, e tokubets er tirke el odam er kemam el tir a merael el mo cheroid, olsebechel el ngar er a selbechakl er a chimam, e kemam ki moruul er aike el ki moruul er a bek el sils, e ki modengei el uasei ng di kau el tang a Dios er kemam, e di kau el tang a rokui el tekoi, le kau el umeob, e kau a olterekokl a klengar er a charm me tia el beluulechad. Aki kmal mereng a sulem, e olengit aike el rokui el klechubechub me a klengeltengat, e bo lsebecham el meruul aike el ki moruul, e selbechakl, le ng di kau el ta Dios el ngii a ngar e osobel el mo er a char. Amen. Kmal mesaul a Deacon er kid er ngii el medal a rak. Se mo mengosbri sel kuk mle formal program er kid er a sils. E merekong, I wish you a happy weekend. Sel mo mekall return back to Koror, me aike el rest er a beluu er a Babeldaob, and drive safely, le ng still in weekend er a sils. E kid a mo continue el milil e meloik e oldeu a rengud. A dang mekerang. Anybody want to sing? You guys can come up, show your talent. Alii, ng diak kom meruul. Kid a di family all together. All right, so we're gonna have a lot of fun for the rest of the afternoon. Mo temel a sunset. Ka kid a Sheldon el mla return, el mla nguu sel break er ngii. So, our first request, ngar er a Kel, ngar er a Rebai el eko er tia el mo er a bedul a beach. Request er a Kasiano. Saklo Prat a mle sebechel el mle teklii a one er a, ia el mle start er tia el kuk one er a, ia el delul uasei, ke Kasiano el mo mengitakl, me alii kemiu el eko er a members of the Kasiano family. Prepare your cameras and we're gonna have a lot of fun. Tia kid sel time el di intermingle also, sebechiu el move, exchange a seats, kuk mo dengchokl a bebil er a ikel ikang me ng kora meet er a bebil er a our families. Ka kid a Kasiano el merael mei. Long.